Nyan kan. Memang Pidie nyoe na habéh tapike. Geuleueng ambal, ya teuh ambal. Keupeue ya leueng ambal, ya teuh ambal. Lagèe ureueng peugöt rumoh lagèe istana, lheueh geupeugöt keramik ngon cukôp meuhai, geucok ambal geuleueng ya teuh keramik. Ka, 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 mak. Ho ka trok tanyoe, mak? Ho ka trok? Iwoe lakoe teuh, tapreh bak bah pintoe, mak. Tapreh lakoe teuh bak pintoe, ikheun lé lakoe teuh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ikalon peurumoh, ikeunong bajèe dinas nyan. Kan? Meugantung ya teuh teuôt taloe beuet. Ban ieu peurumoh, boh teuduek. Putai teuôt ikheun lé lakoe. "Masya Allah, Dek. Abang gak sanggup lihat." Nyan lagèe nyan, nyoe kan tawoe geutanyoe keureuja, jih tamupat jih. Taneuk telepon hana paket. Aneuk gunci rumoh tok sineuk, alèh nyan ka iba lé jih. Geutanyoe tawoe keureuja poh 4 dan tapreh jih sampai poh 6. Tak seutôt hana mupat, aneuk meugunci dalam. Meucoba neubayang, mak, iwoe lakoe keureuja poh 4, gunci rumoh bak droeneuh. Droeneuh hana i rumoh. Watèe tok-tok pintoe meunoe. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum. Pat kah Mariana?" Hana ureueng seuôt di dalam. Rupa jih si Mariana, idéh bak rumoh si Mariani. Teungoh imupat keu si Mariati. Nyang keu lagèe nyan buet. Hai. Nai Mariati na nyoe. Ka, ka. Nyang peureulèe taneuk peugah putra mak. Nyan mak, kan cukup simpel geutanyoe. Kan cukup gampang tamita rida lakoe teuh kan. Soe mantong nyang meuninggai dalam keuadaan rida suami, maka dakhalal jannah, dia akan masuk ke dalam syurga, mak. Taibadat uroe malam, tatahajud, taibadat dan segala macam ibadat. Kok Jumat taibadat geutanyoe ureueng inong, tapi ngon lakoe teusakét até, mak, dakhalan nar, geutanyoe akan menjadi penghuni neraka. Mak, ibadah geutanyoe tok saboh nyang paling bernilai di hadapan Allah. Peue ibadah nyan? Peuseunang lakoe. Man lakoe hana peuseunang lôn teungku, nyan hak jih. Uma lakoe brok akai keu lôn, nyan urusan droe jih. Nyang peunteng geutanyoe beugak akai teuh keu peurumoh. Beusampoe beupungoe keudroe geuh bak geudong. Watèe ka pungoe lakoe teuh, taplueng ju. Kah bit nong hana uta, ka bunoe ka hana keumagun. Sira taplueng ka pungoe lom, ah. Bèk tapeusabe puk jih. Nyan konsep, tapi nyang keujadian meunan ka ureueng inong, rata-rata ureueng agam. Nyan nyang siat pungoe. Kana neupeugah mar'ah kal junun, ureueng inong nyoe lagèe. Maka geutanyoe ureueng agam watèe ka pungoe nyan bèk lé peusabe puk. Geusé ju keudeh. Asai ka pungoe ureueng inong, iem tanyoe. Tanyoe taiem keudroe teuh, meusikrek bèk taseuôt. Tameuratéb keudroe teuh, "Astaghfirullah Rabbal baraya." Tapi bèk rayeuk dan mutu, lam até mantong. Meunyoe ureueng inong deungon pèk-pèk droeneuh neumeuratéb, nyan igu ineuk bak bintéh ipèh. Karena ureueng inong teungoh beungèh nyoe hana geujak rumpok kalon droeneuh meuratéb. Maka mak, beugöt-göt akai keu lakoe mak beuh, ulôn meurakoe teuh lam rantô, geujak mita raseuki u luwa nanggroe, geujak Malaysia, u Jakarta, u Medan mak. Lôn ngon lôn cukôp jai idéh Jakarta. Cukôp jai ngon lôn Malaya. Ka lheueh lôn kalon mak, kiban piasan awak nyang mita raseuki mak. Lakoe droeneuh mak nyang na jak meurantô u luwa mungken lôn turi mak. Cukôp jrai mak bak mita raseuki neupatéh. Cula caloe mita raseuki mak, icok péng, ikirém keu peurumoh u gampông mak. Bah iwoe lakoe dari rantô, bah ipuka pintoe, nyang na lé keu plôk skincare dum. Plôk skincare nyang meusipreuk. Bah ipuka pintoe inan, MS Glow. Ani nyan, tateupeue-teupeue tan dum nyan. Peuté awak peukaya Israel dum. Hanya ka awak peukaya Israel. Awak pakai-pakai produk nyan. Hai produk-produk skincare nyan. Kon skincare MS Glow nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Lagèe contoh uroe nyoe teungoh viral skincare Scarlett. Nan turi Scarlett. Aneh na si awak wajah-wajah pakai mustika ratu mandum. Hah? Awak pakai My Baby. Pane taturi Scarlett. Mak, lakoe geutanyoe nyang keureuja i Malaya, icok péng ikirém keunoe u gampông, mak. Nyan amanah lakoe, jaga beugét. Bék cok péng lakoe jak peuet-peuet keunoe, peuet-peuet keudeh. Amanah lakoe geutanyoe, peurumoh lakoe, jaga beugét. Bék lakoe teuh lam rantô geutanyoe sibok taseulingkuh ngon lakoe gob. Bah iwoe lakoe teuh keunoe geutanyoe ka hamel. I lakoe lam rantô, itanyong pajan hamel, na goe rot video call uroe nyan, rot video call hamel. Leubeh-leubeh uroe nyoe aneuk dara teuh hai mak meutuwah. Neupatéh pih jeuet hana pih jeuet, karena keuhidupan uroe nyoe teungoh anco that. Neukalon aneuk dara geutanyoe uroe nyoe mak, ya iba-ba lé aneuk agam nyan. Nyoe lah nyang, alah, nyang beu-o kupeugah inoe, eunteuk kupeugah. Peue tapeugah teuma, eunteuk kupeugah nyan. Karena na tema droe pat. Nyang peureulée keuneuk peugah puta, itulah semua faktor uroe nyoe. Lakoe brok akai keu peurumoh gara-gara bisa jadi na harta hareuem lam tuboh. Peurumoh brok akai keu lakoe bisa jadi na harta hareuem lam tuboh. Karena ibarat nyan mak, ibarat piramid jih. Ibarat piramid meunoe mak ai. Lôn peuleumah contoh, neukalon mak, neukalon keunoe. Di lam rumoh tangga nyoe mak, inoe lafaz Allah. Nyoe lafaz Allah. Lafaz Allah. Kemudian tarék piramid, blah noe suami. Tarék sikrek teuk, blah noe peurumoh. Kemudian gamba piramid. Artinya apa? Apabila suami dan istri semakin dekat dengan Allah, maka ikatan suami istri juga semakin dekat dengan Allah. Watée ka lakoe ngon peurumoh toe ngon Allah, nyan lakoe ngon peurumoh juga akan dekat, silaturahmi jih akan gét, komunikasi jih akan baik. Seubalik jih, apabila lakoe jiôh ngon Allah, peurumoh juga jiôh ngon Allah, maka antara lakoe ngon peurumoh juga akan jiôh dengan Allah Taala mak. Maka faktor geutanyoe lam rumoh tangga, rezeki hana beurkah, pakon? Karena geutanyoe hana bertakwa keu Allah. Maka tarék keusimpulan kecil. Rumoh tangga bermasalah, bertakwa keu Allah. Rezeki bermasalah, bertakwa keu Allah. Ngon masyarakat hana beureh, bertakwa keu Allah. Peue na problem dalam kehidupan, maka solusinya adalah takwa kepada Allah. Man peue takwa, lagée tapeugah bunoe. Nyang geupeurintah lé Allah lakukan, nyang geularang tinggalkan. Allah berfirman mak, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Soe mantong nyang bertakwa keu Allah, maka Allah akan geubri solusi dalam udeb. Nyan kalon. Ureuëng nyang na ibadat, sebesar apapun masalah, sabe-sabe na solusi. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang bertakwa keu Allah mak akan geubri rezeki tanpa disangka-sangka lé Allah. Maka berkewajiban bagi droeneuh ureuëng inong, di saat lakoe teuh bunoe ka geuteubiet geujak mita rezeki. Tugaih droeneuh mak, neujak nak tueng seumbahyang, keumudian neuseumbahyang duha. Kon nyan? Na seumbahyang duha mak. Nah, taniet, "Usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Niet di lam até, ulôn seumbahyang sunat duha dua boh rakaat. Ka lheueh tarukuk, tasujud, dong, kemudian rakaat nyang keudua, sampai taduek bak tasyahud akhé mak. Ka lheueh taduek tasyahud akhé geutanyoe ureuëng inong mak, tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, lakoe lôn, lakoe lôn, ya Allah. Ya Allah, lakoe lôn. Ka geuteubiet geujak mita rezeki, ya Allah, neupeumudah rezeki lakoe lôn, ya Allah. Supaya na ngon bloe meuh, bloe bajée, bloe tah, bloe jilbab dan skincare." Tameudoa bak Allah, tacok Majmuk Syarif, takalon doa inan meutuléh bak Majmuk Syarif. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn idéh langét, neupeutreun ya Allah. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn idéh lam tanoh, neupeutreun keunoe, neupeucat-peucatkan keunoe darat. "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn jiôh, neupeutoe ya Allah. "Wa in kana mu'assiran fayassirhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn mudah, payah ya Allah, neupeumudah ya Allah. Ya Allah, neupeumudah ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn nyan hareuem, neupeusuci ya Allah. Nyan barô ureuëng inong nyang salehah. Nyoe kon, "Dek, abang jak mita rezeki lé beuh." Ka tateubiet ju kon, "Dek, dek, dek, dek." Bék meunan, mak. Mak, ridha Allah, ridha Rasulullah geusimpan keupada geutanyoe ureueng inong di saat geutanyoe geuridai lé lakoe teuma. Maka droe keuh nyang muda-muda, nyang gohlom meunikah, ka bayang-bayang laju, tanyoe lheueh tameunikah singoh na soe tagumbu, na soe rhah bajée, na soe gosok. Itu 1 tahun, 2 tahun perjalanannya. Perjalanan keu 3 thon, meunyoe na ka tagun, ka pajoh. Meunyoe hana ka teundeuk. Bajée meunyoe na ka rhah, ka thok. Meunyoe hana ka rhah, ka thok bajée thot. Nyan peurumoh tiang bajée lheueh di indram siminggu ka tuwoe rhah. Tabloe bajée putéh ban tathok ka bajée biru. Tatanyong bak peurumoh teuh, "Ho ka bajée biru abang, dek?" "Pat bajée biru?" "Bajée biru teuh, na goe bajée libah ata produk Israel nyan." "Ho ka?" "Oh kon hai ka leumbôh blau. Bajée ka kuneng, padahai kon ka itreun warna lueli. Ka trép that meindram, dosa teuh." Ka bayang Julekha, nyang dara-dara meunan cit bayang, geutanyoe singoh lheueh tameukawen, udeb akan seunang. Seunang. Na soe bloe bajée, na soe bloe-bloe peuntakue, na soe peugah teumpat tinggal, cok poto upload. Engkaulah suamiku yang terbaik yang akan menemani abang adik dari nol hingga nol besar. Upload keudeh bak media, like and share. Sithon dua thon, tak kusangka. Andai kata jameun hana jadeh dua, hana menderita aku lagi. Hai, sithon dua thon geutanyoe meunikah, oke. Tetapi ka kalon keu singoh, susu aneuk miet, pampers, tabunggah meusigoe habéh. Péng meusineuk tan. Icoh pih telepon lé peurumoh teuh, "Pat neuh bang, teungoh kudeungoe dakwah, neuwoe, sinyak ka iklik hana susu ka baroe ka." Nyan hana pun nyak kheun, eunteuk kuwoe. Até. Até nyan teutap payah woe. Keucuali geutelepon lé ma keuh. "Pat neuh?" "Na i meulasah mak." "Eunteuk meunyoe aneuk woe," nyan ban bahasa ma teuh. Eunteuk kheun. Eunteuk meunyoe na aneuk woe, aneuk bloe bak jamok, meusaboh limpeng, eunteuk geukheun. Na pernah geupaksa geutanyoe aneuk lé ureueng chik? Ndak pernah. Hana. Maka ureueng chik nyan the best ketimbang peurumoh geutanyoe nyang hana utak ladôm. Hana dihargai geutanyoe. "Pat neuh bang, ôn pat meulasah, neuwoe, sinyak ka iklik, ilong hai kupeureumeun aneuk droeneuh." Kiban cara kapeugah aneuk lôn, nyan ka aneuk dua teuh. Kah teun. Ka meunan bahasa gata jih. Hai watée ka pungo teuh ka sakét até, ka meunan bahasa itu bahasa. Memang beutôi nyan aneuk geutanyoe. Hana meurusan ngon aneuk ureueng inong nyan. Maka jih tahargailah ureueng inong. Ka. Nyang keudua mak. Na teuingat neuh kan? Na teuingat neuh? Teuingat, peue na teuingat teuh. Maka jih dakwah hanjeuet panyang-panyang that mak. Leubeh gét paneuk teuingat mandum ketimbang panyang hana habéh. Soe gét panyang ngon paneuk mak? Meunyoe paneuk habéh itamong. Meunyoe panyang sikhan itamong. Soe gét? Dakwah, dakwah. Soe gét dakwah paneuk ngon dakwah panyang? Meunyoe paneuk peue nyang teupeugah mandum itangkap lam ulée teuh. Mandum itamong. Habéh jitamong. Meunyoe panyang sikhan itamong. Soe gét panyang ngon paneuk? Dakwah, dakwah. Pat kah Mariana? Astagfirullah. La haula wala quwata illa billah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka kesimpulan jih, yang muda-muda tinggalkan narkoba, tinggalkan judi. Droeneuh ayah, bék sagai mita nyang hareuem. Droeneuh mak, bék sagai-sagai terjebak dalam praktek riba. Mau makar ini kek, makar itu kek, terserahlah. Pokok jih bék terjebak dalam riba nyan mak. Uroe nyoe mak, harta riba nyan sangat gentayangan mak. Iya intat ureueng lam gampông ipakèk Honda Revo keunong helm, keunong bajèe kèt, tah tijik nyan saboh. Keunong sipatu, keunong Honda Revo. Abéh ureuëng tuha jak peurahom ngon praktek riba. Droeneuh Pak Keuchik, pat Pak Keuchik nyoe? Pat? Ka WC lom. Droeneuh Pak Keuchik, walaupun hana deuh neuh. Ha. Droeneuh Pak Keuchik, Pak Sekdes, tuha peuet, tuha lapan, wajib bertanggung jawab. Bék na praktek riba lam gampông. Meunyoe na teujadi praktek riba lam gampông, awak droeneuh treun. Ku nak piléh keuchik laén. Tapi keuchik nyang beureh nyoe. Seumangat that neukalon bunoe. Hana neueu han tông peugah lé pih ka teudeh ku. Meunyoe lôn bunoe protokol. Boh ka meunyoe hana tông peugah neutreun nyoe keudeh. Nyan ban sayang geukalon ureuëng Islam nyang dikopoh lé kafé Dionis Esra. Maka mak geutanyoe ureuëng-ureuëng tuha, ureuëng-ureuëng muda nyoe bantu Pak Keuchik nyan. Gobnyan bék neupeuleueh bak gobnyan sidroe geuh. Bék mandum-mandum bak gobnyan. Bak Sekdes pih meunan demikian. Hanjeuet mak, sama-sama tabantu gobnyan sidroe geuh. Pat nyang hana beureh neupeubeureh, pat nyang hana beutôi neupeubeutôi, pat nyang hana timang neupeutimang. Pat nyang hana paih neupeupaih. Nyang bék lé tapeuduek rapat inoe meulasah. Rapat hana neujak, lé rapat inoe na rapat ma nideh sigoe teuk. Nah, ka iteubiet sikrek. Ka hana paih keuchik, hana paih sekdes, hana paih peuet, hana paih tuha lapan, hana paih keu duson. Mai ka hana paih, hai kèe hana paih cit. Mampu teuka peugah-peugah gob hana paih. Alah, peue hék tapeugah-peugah gob hana paih. Su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Nyan tasoe beuteulo gusi keu meunan. Bék meunan geutanyoe udeb lam masyarakat, beukompak, beubersatu. Nyan aneuk muda kiban ka seumangat nyan. Ini kalon wajah-wajah aneuk muda. Mereka ka kompak. Nyan bék na peunyakét nyang ingin dihancurkan kekompakan nyan. Kupaih keu ngon ulami biteubiet darah lam liweng keu. Ka mangat ureuëng nyang bak tapeusapat aneuk muda nyan. Ulom aneuk muda ureuëng nyang korban-korban player Zoom. Aneuk muda culok péng lam Dana nyan. Aneuk muda meunyoe ka ipakée aplikasi Dana, patut diragukan. Peureuseh lagée aneuk dara pakée micet. Na deungoe? Beukompak, beubersatu. Bék jak upat-upat masyarakat. Hana gét meunan tanyoe. Peubeutôi pat nyang hana beureh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Taala. Itu yang pertama. Yang kedua, neupeugah lé Rasulullah, jangankan inak tamong u dalam syurga, meubée syurga hana rumpok com, yaitu wal aqqu. Makna aqqu nyoe mak adalah durhaka kepada orang tua. Luqmanul Hakim mak, wasiet yang pertama yang geubri kepada aneuk, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wahai aneuk lôn, nyoe cara didik aneuk mak. Nyan pat aneuk droe nyang teungoh cép-cép nyan. Nyoe ituri droeneuh atawa han sangat tergantung dalam masa nyoe. Apakah aneuk geutanyoe singoh tarek ituri yah hai? Nyoe sangat tergantung uroe nyoe. Maka Luqmanul Hakim mak geuwasiet bak aneuk, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wahai aneuk lôn, bék sagai-sagai gata menyekutukan Allah Taala. Karena menyekutukan Allah Taala nyan adalah dosa yang paling besar. Hak ayat nyan mak, didilalah, diisyarah. Hal yang terpenting yang peureulée tapeurunoe keu aneuk adalah awaluddin ma'rifatullah mak. Bak jih tapeuturi Allah, bak jih tapeuturi Rasulullah, bak jih tapeuturi ureuëng chik, bak jih tapeuturi yah hai, tapeuturi syara-syara nyang laén. Maka mak ureuëng tuha jameun watée geuayeuen aneuk geuh teutap u likot sigoe, ukeue sigoe, u likot sigoe, ukeue sigoe. Awaluddin ma'rifatullah, Allah, Allah di dalam dada. Ya, ni kalau ureuëng tuha jameun. Aneuk watée peuayeuen aneuk geuh, "La ilaha illallah, Allah." Teungeut bagabong hati ma. Aja poh ka teungeut ni. Pakon? Karena mumang aneuk miet. Watée tatulak ukeue sigoe, u likot sigoe, mumang. Sehingga teungeut jih bagah. Aneuk, ayeuen aneuk miet uroe nyoe hana lé meunan, meunoe ayeuen. Nyang tupo bungong. Ka layée bungong. Ayeuen uroe nyoe ka ipakée listrik mak. Nyoe meunoe ayeuen aneuk miet hai. Han teungeut mak, han teungeut aneuk miet, hék nyang na. Tapi bangga ayeuen aneuk miet. Ah, ka teungeut ih. Man peue lom droe tayue yôn bak ayah ih. Geucok lé yah nyan tayue yôn aneuk miet bak ayah nyan. Geucok ju aneuk miet. Meunyoe ma yôn kan beda jih ngon yah. Meunyoe ma neukalon meunyoe ma sopan that jih. Nyan bak geupeuduek aneuk miet. Eh, ju neuk boh até ma. Ka eu yah keu ka peureulée ka adoe keu lom. Nyan meunyoe ma, tapi meunyoe yah nyang ayôn-ayôn nyan. Eh, gam ju, bagah-bagah bacut. Lôn keuneuk keureuja, ngon kupoh keu enteuk. Ka éh ju bagah-bagah. Pet, pet, pet. Nyang geuayôn tan, ayôn geumat meunoe, ha? Meunoe ceukang ayôn. Geukheun sagai bak aneuk, ka éh ju bagah, ka éh, ka éh. Éh ju, éh, éh. Nyoe hai kukoh ayôn nyoe rhot maté keuh. Maka jih han jeuet tajok ayôn bak yah aneuk miet. Han jeuet tajok. Keudroe geujak mai teungoh geuseumeurah. Toh keunoe ayôn. Bah ku ayôn keudroe ku. Geucok aju. Pulangkan saja aku pada ibu. Hai kupiké, takée utak geuh teuh lam peurumoh. Watée geukalon lakoe meubrok-brok lam ulée geuh. Geusambong beu teuk, "Atau ayahku." Nyan tanda ureueng inong nyang ka seutreh that kaya na. Nyan sapeue kon lé nyan. Tatanyong bak ureueng inong, "Dek, ikah na bahagia kamoe kawen ngon lôn?" Langsong geuseuôt, hana peue neuk tanyong tadi. Ikei bang jujur lagée na kupeugah. Seulama kumeukawen jih hana kutu'oh keubahgiaan nyan. Geucok lakoe geuba keudeh kan bak ceureumen, geupeuduek bak ceureumen. Nyan neukalon bang. Nyan geuduek meunoe geuh nyan ateueh sofa geuduek meunoe. Neukalon bang, putra na bak sikin, nyan, bak ceureumen lôn na ka, putra na. Neu, meunyoe peurumoh gob bang, watée jak khanduri. Tari-tari keudeh, iboh budak, watée iboh lip neu. Ilôn hana bang, ka keuh lagée na ju ilôn. Bibi ku lagée ipoh lam darurat militer, sabe-sabe tho meunan. Asai ka lôn neuk boh lip langsong neukheun lé droeneuh, "Adek hana lagak pakai lip. Adek cantik apa adanya." Padahai kan, kriet Abu Dok culo lakoe. Bi lakoe atom. Teutap peugah kan, "Bang, peue na dek? Abang neubi beulanja bacut." "Keupeue?" "Nak bloe skincare BU." "Padum?" "450 ribée." Langsong seuôt. "Keupeue dek skincare nyan?" "Bék dek, tanyoe lagée peurumoh droe teuh, lagée droe taju. Tanyoe hana gét sama-sama droe teuh lagée gob. Memang adek cantik alami, bibi meunan beutho meunan." Beupucat meunan. Aneuk nyang budak beukeunong budak My Baby. Beuôk preun lagée nyoe langsong li. Hai meunyoe keunong budak My Baby nyan. Nyang budak nyan, My Baby. Ata lam bungkôh masa jameun. Rexona sipong kang kabeh. Teutajak nyang sampéng ngon teuh. Meubèe geutiek. Hai cok mak bèe geutiek nyan cukôp khem bèe. I, kiban taneuk peugadôh mak bèe geutiek nyan? Hana dong peugadôh kan? Taneuk jak keudeh bak ceureumen ta-eu Rexona nyan, tapuka ju, tapuka ju tutôp Rexona nyan. Meunoe tapuka ju tutôp Rexona, tren, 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 tapuka. Ta-eu bola nyang ka thon. Nyoe kiban tapleue. Geucok ju habéh geupeuke, pokok jih geupeuke, kadai tem puta mubacut. Bret, geupleue. Igob watèe ipleue Rexona, gadôh bèe geutiek. I peurumoh geutanyoe bulèe geutiek teubeuet. Hai kareuna Rexona nyang ka tho, mak. Bola nyang ka tho payah tacilak i babah meunoe. Barô iputa bola meutuwah nyan. Teutalakèe péng bak lakoe, alah hai dek, buklam na kujak dakwah, geupeugah lé Teungku Jeunieb nyan, meunyoe meubèe geutiek, boh keuyue geuyue boh. Taseuôt lé geutanyoe neupike geutiek lé eungkot surée. Memang nyoe mak, ji cara peugadôh bèe geutiek nyan, boh keuyue boh. Ji Rexona nyan itôb bèe geutiek. Cok boh keuyue plah, cupat nyang pleue, gadôh bèe geutiek. Ulôn bèe geutiek hana péng nyan. Beureutoh bèe. Hai meunyoe bèe geutiek hana péng, hana ngon bloe Rexona. Kan laén bèe jih. Ma meunyoe Rexona na, meunyoe geutiek na péng bacut, kan laén bacut bèe jih. Nyan ban hai mak meutuwah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ka lheueh tapeurunoe aneuk teuh. Neuk, nyang wajéb 20, nyang mustahil 20, nyang jaiz saboh, nyang wajéb bak Nabi peuet, nyang mustahil peuet, nyang jaiz saboh. Nyan aneuk meutuwah beuh, meurunoe beugét-gét. Gata bék brok-brok akai keu mak. Watée geukheun lé mak, "Neuk, ayon adék siat." "Gét, Mak." "Neuk, tulông kalon ayah siat." "Gét, Mak." "Neuk, cok neuk, adék peuteubiet u luwa siat." "Gét, Mak." "Neuk, cok piréng siat gob neuk." "Gét, Mak." "Neuk, hôi iték siat u rumoh, Mak." "Gét, Mak." Peue nyang geuyue lé mak teutap seuôt gét. Bék kheun-kheun, "Alah mak, han ék lôn." Durhaka geutanyoe ngon aneuk. Bék bantah-bantah ureuëng chik. Na sayang keu ureuëng chik, nak? Na sayang, neuk? Ka eu bubena tuboh keuh. Watée lahé keuh 3 kilo, 4 kilo. Tapi lahé keuh keunoe lam donya kan? Hana kutuoh lé kiban cara, ilôn pih hana kutuoh. Pokok jih lôn pih kana keunoe. Bak aneuk uroe nyoe hana peue tapeugah tari lé, aneuk lôn dek bayek, tiek kapai saboh pane na lom. Aneuk gabeh carông dum. Uroe nyoe aneuk miet kana HP, ka ituoh kiban cara ma melahirkan. Ka katuoh ma keu melahirkan? Na katuoh? Meunyoe hana katuoh kan kacok boh u umpang ka ikat bak pruet keuh keunoe. Nyan ka jak-jak teuk. Na sayang keu ma keuh? Sayang. Na sayang keu yah keuh? Sayang. Sayang keu mak, sayang keu ayah. Peugah bak ayah-ayah bék mita mak laén. Na deungoe? Bék péng hana tamah peurumoh lom. Ka gasien ka tanikmati ju ngon nyan nyan. Alah pinyang peurumoh neueu, kiban gak-gak akai. Meunyoe kon nyang peurumoh siuroe si 18 goe piah taleuek ai. Peue lakoe, lakoe hana tanggong jaweueb. Ikei han kubela ureuëng agam nyan kareuna ma kurinong. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ka lheueh aneuk, ka rayeuk aneuk geutanyoe. Nyan jeuet keuh, ék keunoe sidroe. Nyan droeneuh. Keunoe, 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 keunoe. Dua droe, dua droe, dua droe, dua droe. Dua droe. Ék keunoe. Panitia, toh meutampai ateueh untuk koh bak seudeukah. Bagah, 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 toh panitia inoe. Toh mak seudeukah keh. Toh keunoe péng 100. Bagah, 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 bacut. Ék keunoe. Peuet droe, peuet droe, ék, peuet droe, ék. Bagah, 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 bacut. Oh, panitia kah? Toh péng keunoe 100. Kah. Bagah, bagah, bagah. Ah, keunoe ék, keunoe ék. Peuet droe, peuet droe, peuet droe. Peuet droe, peuet droe, peuet droe, peuet droe, peuet droe. Ah, na peue, dua droe mantong. Toh miet saboh, bang. Na miet. Oh, hana peue, hana peue. Teungoh na. Eh, jom. Keunoe, keunoe. Soe nan? Faris Altamis. Yo? Hubil Khairi. Tak kau tahu, Bang. Pat jak sikula? SD. Min. Nyang beutôi SD. Kuliah pun SMA roh keuh. Ka. Hei, ci kheun sigoe nyang wajéb bak Allah Taala. Bagah-bagah bacut bék kuayôn kuyum deuk. Hah? Hana jeuet. Hana jeuet. Oke. Rukon iman. Aci-aci musyawarah, toh miet saboh bang napa tagai. Na miet na. Na nyang miet biasa na. Nyoe meunyoe hana jeuet kan? Nyan silop ngon nampak sôk, péng-péng nampak cok. Kujok pulang keu péng gob. Nyan teuk panitia bék kajak koh bak seudeukah kée. Bagah bacut. Oke. Gét, makasih banyak. Ah, pegang. Ci kheun rukon iman. Miet, miet beutôi, miet beutôi. Ah, beutôi. Hana jeuet. Rukun iman ada enam perkara. Satu. Jaroe pakon keunoe. Beugagah bacut. Percaya kepada Allah. Dua, percaya kepada malaikat Allah. Tiga, percaya pada Rasul Allah. Empat, percaya kepada kitab Allah. Lima, percaya kepada hari kiamat. Enam, percaya kepada kadar baik dan kadar buruk. Nyak, mak na jak dakwah? Nah. Pat? Pat? Ayah na geujak keunoe. Pat? Mandua na geujak? Ka, ka, ka. Jak beuet, pat? Wai nam tatupat tan. Pat? Gampông. Nyak, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Neupeutoe abah bak miet mandua neuh. Nyang mandua meunoe neupeuduek. Beuteuga neuseuôt. Gampông nyoe peue malam beuet? Malam Rabu. Na geujak? Ha. Le na peue le tan? Le tan. Ka. Ka, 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 bereh. Mak péng juleh. Ya, mak péng, mak péng. Ka. Ka seuôt lom beupah, beujujur. Ha, beujujur. Meuhana kacok péng pulang. Mak, mak, mak. Ka, ka, ka. Ureueng inong peue malam beuet? Saban cit malam Rabu. Malam Rabu, na geujak? Na. Ka kira-kira meunurot droe aku, pinoe meulasah, nyoe meunyoe geujak mandum ék peunoh meulasah? Peunoh. Han. Han peunoh. Sabab hana geujak kan? Hoi. Ka treun-treun ju leh. Oke, makasih banyak. Saleuem lôn keu mak, saleuem lôn keu ayah. Seumoga awak droeneuh teungoh beujeuet keu teungku, na kadeungoe? Idroe keuh bèk jeuet keu teungku droe keuh. Hoi, kadeungoe lé kupeugah. Idroe keuh beujeuet keu teuntara teungoh. Na kadeungoe? Ha. Soe nyang wék-wék nyoe gampông mandum ka geureuntak. Ka, nyan mak contoh geutanyoe. Aneuk geutanyoe nyan ban ka rayeuk jih. Na jeuet mak nyang mustahil bak Allah, nyang wajéb bak Allah? Hana. Pakon? Kareuna geutanyoe mak, kareuna geutanyoe ayah, hana tapeurunoe nyang wajéb nyan keu aneuk. Hak droe tapeurunoe, hanya, "Hoi, bèk kajok péng keu mak geujak bloe budak." Ha. Ha, nyan ka bloe kueh, ka bagi ngon-ngon keu mandum. Ka. Soe nyang mat péng tanyoe? Ha, inoe na lom, preh lé, kajak taho. Nyang bèk kajak koh bak seudeukah kèe. Ka. Ai tabagi meupéng awak gampông pih, tabagi ju. Nyan sang péng droe cok tanyoe, meuri bak ikhlas that ju. Mak meutuwah, di saat aneuk mak ka ituri Allah Taala mak, barô geutanyoe ayah bèrèh, maka neukheun lé Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Ayah mak gagal menjadi penduduk syurga. Kenapa? Karena kureueng ibadat? Kon bang. Pusit, karena neubiarkan peurumoh droeneuh hana ileumèe agama. Karena neubiarkan aneuk droeneuh hana ileumèe agama. Aneuk nyang tumbuh dewasa, besar tanpa ilmu agama. Nyang peureuseh lagèe bak drien bak trah rumoh. Watèe rubah, rubah ateueh rumoh. Watèe muboh, muboh ateueh ubông. Hana manfaat. Maka droeneuh ayah meutuwah, cok aneuk keubah lam dayah. Inan lam dayah ijak sikula, inan lam dayah ijak beuet. Ka lheueh ijak beuet 6 thon 9 thon, keudroe tatanyong, "Neuk, peue cita-cita kah?" "Lôn mak cita-cita lôn, lôn jak kuliah. Lôn beujeuet keu seorang doktor, lôn beujeuet keu seorang TNI, lôn beujeuet keu seorang polisi." Peubloe tanoh blang mak, jak intat aneuk bak kuliah. Insya Allah sukses. Tinggai tawasiet bak aneuk, "Neuk, kah jeuet kajak kuliah, jaga marwah dan wibawa beuh. Nyan bajèe keutat luweue keutat bèk kapakèk-pakèk lé kah Mariana beuh." Tacok HP sigoe-goe tatelepon aneuk di kuliah di Banda, "Pat kah Mariana?" "Na nyoe pat bak kos." "Kah bèk selingkuh-selingkuh ngon peurumoh gob beuh. Kah bèk selingkuh-selingkuh ngon lakoe gob." Inoe aneuk dara teumak neukalon uroe nyoe. Uroe nyoe aneuk muda ka na Honda CRZ. Man CRZ nyan ka meunoe Honda nyan. Watèe ipeuduek aneuk dara geutanyoe likot, nyan meunan. Nyang kon inoe dipeuduek. Paih bak abah pae gob keudeh jaroe. Iba teuk dari Paleue nyoe, iba keudeh u Sigli, trok keudeh u Tangse. Man pat agam nyang saleh that hana meuimat piléh. Pat inong nyang salehah that hana meuitho pih. Ikei pernah kukalon mak ngon mata ulèe ku kukalon hai. Sidroe aneuk dara ipeudieng lé sidroe aneuk agam. Jaroe uneuen nibak sintang. Jaroe wie siblah si agam nyan ka lam thong si dara jih. Watèe isuet jaroe, meunan payah isuet hai. Meunan payah isuet bacut-bacut meunoe. Meumiyueb-miyueb jaroe. Wallahu a'lam. Bangga mai. Pat kah Mariana, lôn di Banda. Geuceurita bak ngon teungoh geuduek-duek meunoe ngon-ngon geuh kan. Hai, pun akan teupeu. Alhamdulillah, si Mariana lé, seulama trok u Banda Aceh. Ka glah keudroe. Thon-thon awai kuliah na iwoe-woe jak saweue lôn. Lawét nyoe ka jareueng iwoe. Nyan, péng na ikirém keu lôn tieb-tieb buleuen. Peue buet i geutanyoe si lé si Mariani? Ka imukat online lawét nyoe. Imukat online, meujan-jan até teuk, poh 2 mantong jak intat barang. Kok gét lagot. Nyan mak kon bajée imukat, apam. Nyan soe keuneuk peuseulamat aneuk dara geutanyoe uroe nyoe? Hai mak meutuwah, neupatéh pijeuet hana pijeuet teuseurah. Kon keu gasa, kon keu vulgar, kon hana adab lôn. Mak, aneuk dara geutanyoe uroe nyoe udeb dalam lingkungan bebas, pergaulan jih bebas, mak. Jipat aneuk agam jih. Na pat taharab aneuk dara teuh, mak? Neu-eu nyan. Hana pat taharab mak, mandum ipluek. Hanjeuet tueng. Tapeulahé gét-gét keudeh. Saré keudeh watée ijak. Watée ka dara, ka meunoe ijak mak. Na'udzubil. Hai dara meutuwah, na lôn tham gata bék jak kuliah? Ndak. Adék jak ju kuliah. Trok pakaian beurapi, bajée beurapi. Bék watée jak kuliah ka keuneuk lu keutat, bajée keutat, duek bak kafe meugoyang-goyang inan lagu-lagu. Bék meunan. Ma geutanyoe ureuëng salehah. Yah geutanyoe ureuëng saleh. Ma ngon yah teuh ureuëng ibadat. Geutanyoe bék taböh-böh droe teuh. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Bék mak meutuwah, jaroe 10, ilôn hana pernah kutam aneuk kuliah. Malah kuyue, karena agama nyoe han gét, agama nyoe han kuat, meunyoe hana ibantu lé aneuk kuliah. Maka watée kuliah seumbahyang bék tinggai-tinggai. Mita iéleumé agama, jaga marwah, jaga wibawa. Geutanyoe lahé teuh dari rahim ureuëng gét. Kon lôn lahé teuh lam puem. Ma teuh ureuëng beutôi, yah teuh ureuëng bérée. Bék watée ka tajak kuliah, ka tajak meulonte keudeh. Demi tah, tah, demi tah tejek nyan. Neupiasan ureuëng inong ureuëng bak-bak media nyan. Ôk ka teucét, luweue ka buka fa, jak tamong hotel, bangga. Na'udzubillah, nyan keuh nyan. Nyan hana mai, nyan yatim piatu mandum. Luweue keutat, bajée keutat, jilbab keutat, peurumoh meunan cit, nyan aneuk yatim piatu. Yatim piatu mandum, hana mai, hana yah, hidup sebatang kara. Ma ngon yah mandum ka abéh iba tsunami. Tinggai jih sidroe sagai. Maka droe nyang kaya-kaya ka bantu. Gét that pala teuh. Ka mak, di saat ka ituri Allah Taala. Aneuk geutanyoe ka ituri Allah. Inilah Tuhanku, Allah. Inilah Nabiku, Rasul Allah. Di saat jih ka sempurna makrifah kepada Allah, sira tayôn tapeurunoe lom mak. Tapeurunoe aneuk teuh. Ho, Bu? Ah, nyoe mak, meunyoe reuncana awak ka jeuet woe, ka poh 12. Peue dakwah 2 jeuem treb-treb that. Ka mak, biôk teuk. Hai. Meunyoe na reuncana woe, neupeugah woe. Na woe? Ah, meunyoe na woe, silahkan woe. Empat pintoe geureubang teuhah. Ilôn hana mungken kujak tham ureuëng bék geuwoe-woe. Nyoe peue dakwah hana woe-woe nyoe. Meunyoe beudôh woe ju. Supaya meunyoe ka neuwoe, lôn jeuet kupiôh. Meunyoe ureuëng droe hana neuwoe, ilôn jeuet kupiôh-piôh. Meunyoe peureulée lôn piôh, beudôh woe. Woe meutuwah, woe, woe, woe. Ya, meunan. Pane na ureuëng, pat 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 luwa ureuëng, peue ureuëng jai-jai that bak dakwah. Hana peumeurusan pih, gok-gok jeuet geutreun. Hana istilah meunoe, yue ujeuen meutuwah nyoe pih peukah hana takat buah beubuluek silop jih bunoe. Lôn pike ka seunang sering nyoe ka paih, alhamdulillah ujeuen ka na jadeh dakwah. Rupa jih piôh. Ilôn simpel mantong kujak dakwah nyan. Ya Allah, jika memang dakwah lôn nyoe bermanfaat bagi ureuëng nyang deungoe walaupun satu kalam, jika jeuet neupeupirang ujeuen siat, ya Allah, neupeupirang, eunteuk neubri lom. Jika memang dakwah lôn nyoe hana bermanfaat, neubi beuraya ujeuen beugagal bék jadeh dakwah. Ikée sabe kujak dakwah meunan meunoe. Meunan. Bék reuncana watée ka ujeuen aneuk muda jak sut lu dalam krokodil nyang cruk keudeh ya teuhubong. Tang ka lagak raya lu dalam keuh. Nyang ngon nyan keu raya ujeuen nyan. Lu dalam krokodil, kacok katiek ya teuhubong, ka meutamah raya ujeuen. Adak katiek Renoma nyan tu meuprek-prek bacut. Ka. Mak meutuwah, di saat ka ituri Allah Taala, kiban cara tapeuturi Allah? Ka jak beuet, ka jak kuliah. Jaga maruah wibawa droe, ka bereh. Hana jeuet that-that aneuk miet bék kuliah. Ilôn kuyue ureuëng kuliah nyan. Di saat bak kah teungoh kana pangkat, bak kah kana jabatan, yuk kita collab. Bak lôn na agama, bak droe keuh na pangkat, yuk kita bersatu, peukong agama. Agama nyoe han kong meunyoe hana pangkat dan jabatan. Dan jabatan nyoe han kong meunyoe hana agama. Maka nyang jak kuliah, jak kuliah beutôi-beutôi. Nyang jak beuet, jak beuet beutôi-beutôi. Singoh watée droe keuh ka sukses, ureuëng jak beuet ka sukses, taduek teuk tapike kiban cara masa depan agama dan bangsa geutanyoe. Uroe nyoe teungku nyoe hana ipatéh hai. Ideungoe sagai bahasa teungku, eh. Uroe nyoe terhadap amar ma'ruf nahi mungkar, terhadap peudong syariat Islam. Peue geupeugah lé gurée teuh, alim ulama kiban geuserukan, bék peuduek konser, na ipatéh. Rata teumpat konser di Aceh. Bak-bak kafe uroe nyoe ka na konser. Daerah Pidie uroe nyoe sit ka na MC bak pesta. Peue peugah uroe nyoe? Nyoe kuseubut merek malam nyoe. Uroe nyoe bak Pidie nyoe, di Pidie pesta, nyang beureuloh tathée Pidie nyoe, ithée agama, aneuk muda kuat, sehat. Nyang dara-dara kok sopan-sopan pakaian. Tateubiet dari dakwah, trok u Maghrib han takalon aneuk dara keunoe meukeunah, ijak u masjid, ijak ikot pengajian. Uroe nyoe na pesta di Pidie mak. Ék MC keunong bajée pink, bajée jah pink, luweue pink, imeulagu i ateueh pesta. Nyang taundang soe? Gurée teuh. Nyang taundang soe? Jamé-jamé mulia. Keudroe tadok tapandu acara lé geutanyoe lé MC bencong-bencong nyan. Meulagu-lagu inan, nyang crôh keureupuk, nyang crôh pisang goreng. Meunyoe kée teumpat kée nyang kucruk keuh, kée lép ma keuh. Aneuk manyak hana utak. Hana kateupeue malée keuluwarga. Inan na alim ulama inan, na gurée geuh inan. Kiban cara kapeugah pesta meunan ka undang MC lagée nyan. Maka jih hai mak meutuwah, Pidie nyoe beuh. Pidie nyoe kon kaleng-kaleng beuh. Bék rayeuk awak kah kajak peureulôh martabat dan maruah Pidie. Kajak u Yan Keudah lé. Alim ulama nyang na di Yan Keudah pat dasar Pidie. Soe nyang ba Islam u Malaka? Pidie. Sultan Iskandar Muda jak 4000 lé. Untuk 4000, 4000 nyoe. Na keuh na inan kuburan peurumoh Sultan Iskandar Muda? Na peue hana? Na permaisuri sultan inan kan? Ureuëng pane mak, pat udeb geuh, i Pidie kan? Teungku Chik di Tiro pat mak, i Pidie mak. Maka darah Pidie nyoe kon darah sembarangan beuh. Bék watée ka rayeuk awak kah kajak reulôh, kajak lé rata dayah i Aceh lé. Dayah Ayah Sop pane ureuëng nyang carông-carông? Pidie. Dayah Mudi pane ureuëng carông-carông? Pidie. Dayah Ayah Caleue sit ka ureuëng Pidie. Aci jak pat uroe nyoe. Nyoe Pidie. Uroe nyoe peugah pesta, nyoe ka koh nyoe Pidie nyoe beuh. Kepada MC-MC, MC pesta perkawinan nyang ka sôk luweue pink, bajée jas pink, bék sagai-sagai kapeulonte ureuëng bak teumpat pesta. Ka MC boleh bak teumpat pesta. Tapi kajaga maruah dan wibawa ahlul bait nyang na bak pesta. Nyoe keu kah kupeugah. Bék kadok kah MC nan kayue meulagu ureuëng, kayue mat peunyampôh, kayue ék i ateueh panggong keunan. Kapeumeunyanyi ureuëng-ureuëng tuha inan. Nyang crôh keureupuk, nyang crôh bakwan, nyang crôh nyoe, nyang crôh ma keudum. Nyoe katuri kée nyang peugah kan? Ka koh nyang kasebarkan video nyan. Cukôp panas teuh takalon ureuëng pesta. Kiban ka pesta nyan? Pesta nyan sunnah Nabi. Keudroe kasulap. Ka jeuet keu lagée pesta jahiliyah. Hana situnangan. Tunangan-tunangan uroe nyoe ka pakai incin nyan, mat nyan poto meunoe, ma keurat sampéng, yah keurat déh. Bangga keu ngon mak cit. Cukôp palak ku ikée teuh kupeugah haba. Seubeutôi jih mak lôn hana teuh kupeugah haba lagée nyoe, hana galak ku. Hana galak lôn kupeugah haba, lôn santai rilek keudroe. Entah nyang bak nyoe baik. Hana galak ku. Nyoe malam nyoe mungkin suasana agak leupie meunoe bacut. Jadi ureuëng pih hana kuwoe, ikée pih hana kupiôh. Ma'asyiral muslimin, nyan bahasa kée nyan. Hui, deungoe keunoe. Bahasa kée nyan hanjeuet pakai nyan. Bahasa kasa nyan, geutanyoe Pidie droe teutap peue mak. Nyan bahasa jih, nyan bahasa leumbut droe teuh. Peue? Peue na? Kan nyan bahasa kée nyan ka awak jeunieh mah, awak Aceh Utara. Na deungoe? Na deungoe? Hai nyoe kujak u Pidie, kupeugah bèrèh Pidie, kujak u Aceh Utara, kupeugah kujak u Aceh Utara. Ka, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Taala. Ka ituri Allah, ka bèrèh aneuk miet geutanyoe. Neuk, beudôh jak beuet beuh. Jak beuet beuh. Jak beuet ju, bèk kapike jak beuet nyoe hana masa depan. Salah kah. Ilôn jameun, watèe gak jok beuet lé mak ku mak. Gak jok beuet lôn jameun, thôn-thôn 2000 sekian. Ilôn pernah aduen meutuwah, jak intat bu lé mak ku lam ôn pisang nyan, hana geulayu. Jikam beukah. Ban trok keudéh u dayah, ban tapuka bu langsong keudéh ateueh seumén. Padum thôn ilôn nyan, hanjeuet kupeugah padum thôn. Tapi ilôn happy mantong mak. Ipeugah lé ureueng tajak beuet nyoe hana masa depan. Kon. Sabab masa depan nyan kayak masa belakang. Kiban singoh lagèe baroe. Kiban masa depan kayak masa belakang. Watèe meukaleueng takalon sigoe. Nyang meunan. Nyang penting éh rab suboh beudôh poh 4 seupôt, cok HP peugah status, "Semua akan indah pada waktunya." Ka beudôh éh seupôt, ka éh beungoh, ka seumbahyang tan ka mita raseuki hana. Kheun lom, memang hék that tamita raseuki seulama Bapak Jokowi. Eh, ka salah Pak Jokowi. Hai bangai hai. Kon raseuki hék ka mita. Raseuki hék that mita kah. Watèe jak seutôt kah teungeut keuh. Teungeut keuh. Hana keuh. Watèe teubiet raseuki beungoh nyan, pat kah? Ham, hana keuh. Hana keuh. Tanyong pat kah tami? Hana. Hana. Tajak bak keudè kupi poh 7 gohlom seuuem ie. Kiban meunan nyan. Kon raseuki hék tamita, raseuki hék tamita geutanyoe. Pakon meunan tapeugah? Lagèe ureueng gasien. Seubeutôi jih kon gasien. Peue cit syarat gasien seb bak jih, maka jih gasien. Pakon geupeugasien geutanyoe lé Allah? Karena watèe geukalon memang syarat gasien seb bak kah. Pakon gob kaya, memang syarat kaya seb. Ibeudôh éh awai-awai, i poh 12 kaya éh, i teungoh 5 ka ibeudôh, ibeudôh jak manoe, irhah teumèt uneuen, teumèt wie, pha uneuen, pha wie, bahô uneuen, bahô wie, iduek siat, barô iplè ie ateueh ubon-ubon, asab-asab bangai, asab-asab teungak-ngak iteubiet meunan. Geutanyoe tabeudôh éh poh 4 seupôt. Seumbahyang suboh hana. Buklam bola lagak that. An-Nassr lawan si Ronaldo. Ka tateupeue si Ronaldo si inai maén. Kiban cara lawan jih lom. Ma dak dek peugah meusti Barcelona lawan si Ronaldo. Nyan nahi bacut. Gara-gara nyan hana teurumpok seumbahyang, maka cukup rugoe. Ka, hana peureulèe peugah nyan. Di saat ka ituri Allah, barô tapeuturi bak aneuk. Neuk, "Wa wassainal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anisykur li wa liwalidaika wa ilayyal masir." Hai aneuk meutuwah, lôn wasiet bak gata beuh. Mak gata 9 buleuen 10 uroe geukandong gata. 2 thôn gata piep susu bak mak nyan. Susu nyang jatah yah keuh ka teureubot lé kah. Geubi susu lé geutanyoe lé mak teuh, bak geupeulahé geutanyoe neuk. Kadang-kadang meulinggai droe seulamat gata, kadang-kadang meulinggai gata seulamat droe, kadang-kadang gata seulamat droe geuh pih seulamat, dan juga tidak sedikit droe keuh hana seulamat, ma keuh pih hana seulamat. Ayah keuh teungoh geukandong adoe keuh, ma keuh lam kandongan gohlom geupeulahé. Man soe awai kandongan yah ngon kandongan ma keuh? Hai, soe awai hamil ayah ngon mak? Awai ayah lah. Kan awai lam ulèe ayah, barô lam pruet mak kan? Meunyoe hana geupromil lé ayah, pane na lam pruet mak? Kan yah geupromil, sibok geujak kab ôn geurundong beungoh-beungoh. Ubena ôn geurundong habéh geuyeueh lé yah teuh. Meunan geukab. Geupeugah hanjeuet mat ngon jaroe, gadôh khasiat. Ôn geurundong ngon babah geukab na. Memang meunan jih gét that ubat. Gét that ubat. Ya, tapi bèk lam kawan ramé, ipike lé ureueng kaméng. Sehingga aneuk meutuwah geupeulahé gata keunoe lam donya. Ah, takli. Geucok lé yah teuh, geupeuduek lam leumô. Geuazan lé yah teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keudroe sadar ma teuh, "Hai yah, Nyan kon azan, nyan takbir uroe raya. Astagfirullah. Baru geuazan balek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Bang, nyan kon azan, kamat. Nyan keu lagèe nyan model yah aneuk miet. Lhèe goe geuazan, man lhèe goe salah. Hai kareuna watèe geuazan hana pernah geudeungoe, geuazan pun hana pernah. Nyoe pat meulasah, nyoe pat rumoh teuh. Contoh. Contoh. Bèk atau bèk nyoe. Nyoe pat meulasah, nyan pat rumoh atau blah deh rumoh teuh. Tapi kadang-kadang, nyoe pat iazan, hantom tajak jamaah keunoe. Ladôm na rumoh si geupeugah pageue inoe saboh. Alasan untuk na jeuet jak jamaah. Padahai kon na jeuet jak WC. Eukheun lé bak tukang, kapeugah pageue saboh bak pageue rumoh lôn beuh. Na jeuet kujak-jak u meulasah, bèk payah kuputa rot dih. Adak jamaah, mudah kujak. Adak kai tamong watèe seumbahyang, mudah kujak azan. Padahai kon WC teungoh. Meukarat-karat WC rumoh jeuet kuplueng keunoe u meulasah. Hai, nyan ureueng wakaf nyoe keu ureueng ibadat, kon geujak wakaf keu peuet-peuet droeneuh. Tanyoe hareuem huköm tajak bak saboh teumpat tapiôh bak masjid tok tajak tok ék, hareuem huköm jih. Tapiôh siat bak masjid beuh sakét that iék ku, hareuem huköm jih. Kareuna gob iwakaf nyan kon untuk toh iék geutanyoe, untuk ibadat. Keucuali, hai, tapiôh siat bak masjid, ku nak tueng wudhu. Man keudroe ka sakét iék, pipis dulu, baru ambil wudhu. Begitu. Paham? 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 Ka. Ho ka trok tanyoe? Ho ka trok? Ka lahé aneuk teuma, ai klik geuazan lé yah hai. Maka hai mak meutuwah, nyan dari nan phon payah takalon meulintèe geutanyoe. Lawét nyoe hati-hati mak, le that teungku-teungku jadian dum jak lamar aneuk dara geutanyoe. Asai ka galak ikan aneuk dara, kai pakèk ija krông, kai pakèk bajèe turu beulanga, kai pakèk kupiah nèk ih. Ho nyan, kujak bak sepa nyan. Kok meuturi ngon mai dan yah. Paih jak watèe Isya. Ipike lé yah tuan ni, calon yah tuan i teungku. Hai meuseu keunong bajèe jubah lagèe nyoe kan. Ipike ju teungku. Leupie dada yah tuan ni. Masya Allah. Dari pat teungku? Dari gampông Paleue, Pidie. Masya Allah. Pat jak beuet baroe kan? Ya lulu hop. Pat lulu hop ya. Memang dayah kamoe hana that viral juga kan. Keudroe paleng teuma. Geukheun lé calon yah tuan. Oh gèt, beuyak taseumbahyang ilèe. Dan na ipeusiap khanduri. Tadong gata keu imum. Ibeudôh ju jih deungon PD dah kan. Idong jih imum. Karena ureueng na lah teuma deungon na ya beuet lah bacut kan, ikat pula-pula kadang. Karena geutanyoe imum kan sunat takalon. Kalon uneuen tiga, kalon wie tiga. Ka. Ka. Ai, nanti terus lah gaya tuan. Na calon dara baru di likot dah itu. Ka. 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 Keudroe baru ini. Usalli fardal isya'i rak'ataini. Ai? Peue rak'ataini? Lôn jiôh, lôn jiôh kasar, lôn kasar seumbahyang. Seumbahyang asa dari peuet rakaat dua. Oh, berarti lôn hanjeuet ikot imum geukheun lé hai. Jeuet, na peundapat nyang jeuet dong ju. Kan? Idong jih. Itakbir yuk. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah. Hana ileumèe. Hana ileumèe agama. Seumbahyang ka bateue, hana jiteupeue lé meulintèe bangai. Allahu Akbar. Keudroe deh, kiban lom. Man meuteue lagèe nyan kuluk meulintèe teuh. Ék neupike, maka hati-hati mak, uroe nyoe na tapike nyang teungku, padahai mafia slot. Idong ju imum main rakaat nyang keudua, itarek ju, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa lam yalid wa lam yulad." Man yah tuan nyang na ileumèe agama, bak geupeuduek. Tamtum, tamtum, beudah jak woe. Aneuk lôn ka na po geukheun. Man tunangan lôn, incin-incin tunangan hana kujok lé. Mak, hati-hati. Piléh judo keu syedara nyang na ileumèe agama. Gasien hana peue-peue, nyang penting na ileumèe agama. Maka apa motif seseorang geumeunikah? Beudah woe mak, meunyoe hana neuwoe lôn hanjeuet kupiôh dakwah. Beudah, beudah, beudah woe, woe. Nyoe jeuem ka poh 12 lewat. Woe, woe, meutuwah, woe, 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 woe. Maka neukheun lé Rasulullah, "Tunkahul mar'ah li arba'ati khisalin." Nyang ka peuet boh nyan lom keu cukôp trép that. Ureueng inong geumeunikah mak karena peuet peukara. Nyang peurtama limaliha, karena cantik, karena harta. Nyang keudua li jamaliha, karena cantik. Nyang keulhèe li nasabiha, nyang keulhèe karena faktor keturunan. Nyang keupeuet fazfar bidzatiddin, geuyue cok nyang na ileumèe agama. Sidroe ureueng jimeukawen gara-gara kaya. Lé ureueng inong jibayang, "Lheueh tameukawen teungoh na kaya lakoe teuh, jeuet talakèe bantu lakoe teuh." Ilakoe juga demikian, ibayang meunyoe kaya ureueng inong teungoh jeuet talakèe bantu ureueng inong. Akhirnya kemiskinan. Kupeutajam nyoe keudeh. Nyang keudua, ladôm ureueng geumeukawen karena faktor nasab, keturunan. Peureulèe ingin keturunan, keturunan nyang hebat, akhirnya juga hina. Ladôm na ureueng meukawen gara-gara cantik. Wajar cantik. Peureulèe tadi nyan. Pernah satu kutika sejarah tadeungoe-deungoe. Geucok Mariana, geuba lé keu Nèk Ali keudeh u keudè. Jieb cindôi lheueh-lheueh keumukoh. Trok keudeh jieb cindôi nyan pajoh mi. Keudroe Nèk Ali tanpa sadar geubeudôh geucok tangieng geuwoe keunoe. Trok keunoe tanyong lé aneuk geuh, "Mak ho ayah?" Geupap ku ka tinggai Mariana keudeh. Dari inan tateupeue bahwa kecantikan nyoe peunteng. Karena nyang taeu jih, tabeudôh éh jih deuh, tateubiet keureuja jih deuh, sabe-sabe jih deuh. Tapi kecantikan ini bukan segala-galanya, mak. Keupeue teuma tari hana ileumèe agama, watèe takalon sang-sang ceurapèe bak mata teuh. Siai groh teuh. Hau, hau, hau. Tari cukôp brat tari, tapi akai cukôp brok, na seunang geutanyoe? Ndak. Maka hana peureulèe tari nyan, hana peureulèe lagak nyan, hana peureulèe kaya nyan, hana peureulèe gèt keuturonan nyan. Mita ureueng inong nyang kuat agama. Droe keuh nyang dara-dara, ka mita ureueng agam nyang na beuet, walaupun majlis taklim. Makna beuet nyan kon beuet beujeuet keu teungku, beujeuet keu alim ulama, kon. Ateueh nama na ikot majlis taklim, ka jeuet tacok keu teungku teuh. Nyan, ka jeuet keu teungku-teungku alang ka jeuet nyan. Iwoe gampông teungku laén pih tan, itanyong ju, "Teungku, sikureueng-kureueng hét padum uroe?" "Hai, sikureueng-kureueng hét siuroe simalam, na nyang leubeh kureueng nibak nyan." Ka jeuet nyan ju ilèe, walaupun salah. Hai teungku laén pih tan. Kon nyoe meunan? Ka. Watèe ka meunan, dara barô nyoe sangat menentukan bagaimana kualitas keluarga geutanyoe. Hati-hati bak piléh dara barô nyan. Mita nyang na ileumèe agama. Droe keuh nyang muda, keudroe ka kheun, kiban cara lôn teungku kumeukawen ngon ureueng inong nyang na beuet, seumeuntara droe keuh ilôn hana beuet. Hai, ka droe ka hana beuet, ka meukawen ngon ureueng nyang na beuet. Droe ka hana beuet, ureueng inong hana beuet, nyan watèe lahé aneuk beuet, krak paléh. Ai droe ka hana ileumèe agama, peurumoh geuh pih hana, watèe lahé aneuk mangkong krak preman bèk takheun. Mita ileumèe agama, maka droe keuh nyang dara-dara nyang na kaya beuet ka meukawen ngon ureueng agam nyang hana beuet. Awak droe keuh nyang na beuet ka meukawen sabe-sabe teungku. Awak malawakèe nyang bak meungayoe ngon soe ka meukawen nyoe. Maka, peue tapeugah teuma? Maka droe keuh nyang teungku ka meukawen ngon nyang hana beuet. Droe nyang na beuet ka meukawen ngon ureueng agam nyang hana beuet. Supaya bak droe keuh na ileumèe agama, tapi han mungken na, payah bacut. Dum awak droe keuh teungku, tameukawen ngon peurumoh ngon teungku, hampah jih. Pajan taduek tahe teuh. Teuingat keu akai droe, wah? Ka. Di saat mak ka lahé aneuk dalam donya keunoe mak. Coba ka bayangkan andun meutuwah. Lumuran darah bak tuboh gata, taloe pusat meusambong lam pusat ma keuh. 9 buleuen 10 uroe proses darah hét itamong lam tuboh kah. Tanyoe hina that udeb hai. Meunyoe hana darah hét ma teuh, ya itamong lam tuboh meulalui taloe pusat, han udeb, maté teuh. Peue nyang tabanggakan tanyoe? Ma teuh siurat teuk nyan. Beudôh mita raseuki, beusukses, beukaya, cok ma teuh ba umrah, ba haji. Pakon lé geutanyoe meunyoe gob ék tapeuseunang gob? Pakon meunyoe ma teuh ék tapeuseunang? Pakon meunyoe ayah teuh han ék tapeuseunang? Pakon meunyoe inong gob ék tapeuseunang? Peurumoh droe keuh ék gob kapeuseunang uroe malam? Pakon ma keuh han ék kapeuseunang? Pakon meunyoe keu peurumoh keuh habéh lôn kapike? Iyue bloe bajée, bajée kabloe, ka iyue bloe tah, tah kabloe. Iyue bloe jilbab, jilbab kabloe. Bajée ma keuh meunyoe na kagantoe sithon dua goe. Uroe raya jih ngon uroe raya puasa. Pakon leubeh le keu peurumoh keuh ngon ureuëng syiek keuh? Tanyong bak droe keuh. Ye hai teupriek rahim geuh bak geupeulahé geutanyoe aneuëk. Uroe nyoe ka kaya geuh kan? Peurumoh keuh tari kan? Aneuëk keuh lagak-lagak, ganteng-ganteng, carong-carong kan? Hei, nyan karena beureukat doa ma keuh. Nyan beureukat doa ayah keuh. Hayeue reuteuk nyan kon karena hayeue droe ék keudeh watée, tapi karena na tawoe hayeue reuteuk. Hayeue boh lupieng, pakon teumue, kon karena hayeue droe boh lupieng. Kati gara-gara ié raya ék dipeuteumue boh lupieng nyan. Geutanyoe aneuëk uroe nyoe ka kreueh teuleueng bangga teuh, ka sukses teuh. Ka jaya teuh, ka na péng teuh. Ya kan? Itu berkat orang tua kita, bro. Nyang geuklik geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeumudah raseuki aneuëk lôn. Ya Allah, neupeusehat tuboh aneuëk lôn." Andai kata tidak ada doa orang tua, maka kamu bukan siapa-siapa. Ilôn mak kadang-kadang tapeurasa diri droe teuh geutanyoe. Sehebat apapun geutanyoe mak, tanpa ureuëng tuha nyang bée babah nyan, nyang tuha reunta nyan, kita bukan siapa-siapa. Uroe nyoe geutanyoe ka sukses, ka hebat. Beureukat soe nyan? Beureukat doa ureuëng syiek. Oh, teungku, ureuëng syiek lôn hana lé, ka meuninggai. Lakukan kebaikan, hadiahkan pahala kepada orang tuamu. Itu manusia yang baik. Nyan barô sibak agam. Nyoe kan sibak agam, péng rukok bak ma, péng rukok bak yah, péng BLT ma keu kacue. Sikula ka tamat SMA, ka keureuja tan, sapeue hana, tabung gas gob gadôh, sanjô meulasah ka koh. Peugah status sibak agam. Nyan kubalah ikée, pancuri pih ka sibak agam. Watée ka meunan, hai mak meutuwah, hai ayah, aduen-aduen banmandum, jeuet tatarek keusimpulan bunoe sigoe teuk. Peureulée peuseunang, peureulée seunang, peuseunang ureuëng syiek, peureulée bahagia, peubahgia ureuëng syiek. Pernah satu kutika, na sidroe sahabat Nabi geujak lapor bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ayah lôn ka geucue hareuta lôn." Geuhôi, "Hôi sahabat keunoe." Keudroe geutanyong lé Rasulullah, "Wahai sahabat, beutôi gata tacue hareuta aneuëk?" "Beutôi." "Pakon gata cue hareuta aneuëk?" "Meunoe, wahai Rasulullah. Jameun Rasulullah, watée lôn jaya, watée lôn na péng, kupeuseunang aneuëk nyan, kubloe peukayan jih, kubi makanan nyang meuhái-meuhái, nyang lagak-lagak. Peureulée sikula, kujak intat jih bak sikula. Peureulée jak beuet, kujak intat bak beuet. Giliran jih, wahai Rasulullah, ka kaya, ka sukses jih, ka lheueh meukawen, keudée cukôp jai, tanoh blang cukôp le, lampôh cukôp jai, péng ipeue ama. Jangankan inak saweue lôn, kujak bak jih u rumoh hana pernah na. Jangankan inak telepon lôn, kutelepon jih hana pernah iangkat." Maka peue ta geukheun lé Rasulullah, "Ubena hareuta aneuëk gata cue babeh, hana hareuta jih bagi gata." Jadi hana hareuta aneuëk bagi ureuëng syiek. Karena ureuëng syiek nyoe 9 buleuen 10 uroe 2 thon ka piep susu bak ma keuh. Aduen meutuwah ka patéh pijeut hana pijeut. Ka survei ka kalon lam rumoh tangga gob. Dalam saboh rumoh tangga na aneuëk limong droe. Neukalon keuh na sidroe aneuëk nyang sukses jih, kobrat sukses jih. Ngon masyarakat paih, ngon peurumoh bereh, aneuëk saleh salehah, ho nyang ijak jeuet keu raseuki, disayangi, diseunangi lé gob. Watée tasurvei latar beulakang lam rumoh tangga jih, rupa jih aneuëk meutuwah nyan ngon ma, ngon yah cukôp gét. Beda ngon aduen dan adoe nyang laén, nyang pasti nyoe bukon. Nyoe bukon, mak. Hai mak, na aneuëk teuh limong droe. Na sidroe cukôp gét akhlak geutanyoe. Na beda sukses jih sidroe? Na beda? Beda, pasti beda. Itulah kelebihan kehebatan ureuëng syiek. Ka. Watée ka meunan deuh, berbakti kepada orang tua adalah hal yang mesti dan wajib. Maka neukheun lé Allah Taala, "Fala taqul lahuma uffin," jangan sekali-kali kamu mengatakan ah kepada orang tuamu. Nyan nyang keudua. Meunyoe durhaka keu ureuëng syiek, jangankan tajak tamong lam syeuruga, tacôm bée syeuruga hana meurumpok. Nyang keulhée saboh teuk mak, neuwoe pitan. Nyoe ka jeuet sang mak. Sakét, sakét keuieng tu. Ka jeuet awak. Peue bèk lé tu. Kasih bayoe. Hah? Ka jeuet lah biak uteuk beuh. Nyang keulhèe, ureueng nyang akan tamong u dalam syurga adalah ad-dayyus. Nyoe thon nyoe bèrèh dah. Nyoe beutôi-beutôi bèrèh thon nyoe. Pane thon nyoe? Hah? Simpang lhèe, nyoe lagak thon. Nyoe beutôi-beutôi lagak thon. Maladôm na sit peugah haba inoe bak ulèe nyoe peuduek peugah teuk thon goh na göt. Ka, ka. Nyang keulhèe, dayus. Makna dayus nyoe mak, alladzi yuqirru fi ahlihil khabas. Sidroe ayah nyang membiarkan peurumoh dan aneuk dalam kemaksiatan. Peurumoh upat gob hana peureulèe tahu geuh. Peurumoh hana jak beuet hana peureulèe tahu geuh. Peurumoh hana mita ileumèe agama, hana peureulèe tahu. Peurumoh hana seumbahyang, hana peureulèe tahu. Seumbahyang suboh hana peunah geupeugah peurumoh geuh. Peurumoh geusalah hana peunah geunaseuhat. Geubiarkan ju peurumoh lam maksiet. Hai abang meutuwah hai, hai adu meutuwah, leubeh-leubeh lakoe-lakoe ban-ban meunikah. Bèk kabiarkan peurumoh keu lam maksiet. Durhaka keuh ngon Allah Taala. Ka tham peurumoh keuh, "Dek, bèk kasôk bajèe keutat. Dek, bèk kasôk luweue keutat. Malèe lôn ngon Allah Taala." Uroe nyoe na nyang parah mak. Lakoe-lakoe bangai, cok honda, peuduek peurumoh i likôt. Aneuk bak teungoh, mai luweue keutat, badan i kamoe ulah-ulah. Naudzubillah. Peue ka neupeulaku bang, neuibadat uroe malam rugoe sia-sia nyan. Han patéh droeneuh ubeurah. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Bèk lé tabaca hadis nyan, takot panyang lom dakwah nyoe. Ya. Nyang meunan, kareuna ilôn mak dakwah nyoe kon ata kuafai. Ata jeuet droe, lakèe droe ku aju lôn kudakwah. Jak that lé panitia nyoe meunoe teungku, neusah, neusah na ju ikèe kudakwah teutap gèt jeuet droe ku. Hana nampak peureumeung gob ilôn. Ka mak. Watèe ka meunan, ayah nyoe bertanggung jawab terhadap peurumoh. Peurumoh bertanggung jawab terhadap aneuk. Peurumoh dan ayah bertanggung jawab terhadap keluarganya. Maka mak, sidroe ayah, sidroe mak jeuet keu penghuni neuraka gara-gara disebabkan oleh aneuk. Allah Taala berfirman, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Hai, beukateupeue lé gata beuh, harta gata, aneuk gata nyan fitnah bagi gata. Nyan pasti. Ayah bak geumita raseuki. Seumbahyang luho teungoh geujak bak teumpat keureuja, seumbahyang asa teungoh geukeureuja, seumbahyang meugreb teungoh geuwoe, seumbahyang isya teungoh geumanoe, seumbahyang suboh teulat jaga. Limong watèe, meulimong watèe tan geuseumbahyang. Pakon? Bak geuharkat, bak geumita raseuki keupada aneuk. Aneuk lam maksiet. Rugoe, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nyoe boh na neuwoe, boh hana, beuet jaroe tameudoa kaseb. Keusimpulan-keusimpulan dakwah na lé. Beuet, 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 aju. Beuet, beuet, beuet. Beuet, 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 aju. Beuet, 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 beuet. Neubeuet. Ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahman-, neubeuet ju hai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna wa walidina wa walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadina wa liman ahabba wa ahsana ilaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Nyang teungoh haid bèk baca. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Akhirul kalam, as'adakumullah fi dunya wal akhirah. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan, mungkin na tutur kata yang tidak beradab, yang tidak berakhlak, yang kasar, jaroe siplôh ya teuh ulèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.